Selamat pagi teman-temanku yang tersayang, selamat datang di channel Ruang Belajar, tempat belajar dan menambah pengetahuan, tempat saling berbagi dan saling memberi. Jangan lupa untuk like dan share, serta subscribe untuk mendapatkan informasi-informasi berguna yang lainnya. Klik tanda lonceng sampai kelihatan seperti berdering, agar teman-teman mendapat informasi video-video kami yang akan kami upload berikutnya.